Haino hai TR07G 0696 marini khungsa malkhung tei TR01AU 6886 marini khungsa bike malkhung naharlalai thutai laimao sago dukhu mankha khoroksa bike malkhung sonai. Patimung Rajakhor Agulini Tripura Industrial Department bwskango. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha sakham nogo. Salbrumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasui phaimani. Srang sal horo haino hai TR07G 0696 marini khungsa malkhung tei TR01AU 6886 marini khungsa bike malkhung thutai laina naimani. Abai jorao malkhung tei bike malkhung side wngwi thangwi malkhung tei bike malkhung philjagwi lahar patimani koktwma kasui phaikha. Abohai lahar patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha sakham nogo. আমরা তো রাধানগর যাইতাছিলাম, তারপর ওইদিকে তাইনে একজন বাইক লয়ে যাইতাছিল আর কি। হ্যাঁ। তো গাড়ি স্লো আসলো, তো তাইনে ওপর উঠতাছিল যখন আমার হাজবেন্ড আসলো। হ্যাঁ। তো তাইনে ব্রেক দিতে যেয়ে, এটা হয়ে গেছে আর কি, স্পিডটা বাইরে গেছে একটু, এদিকে বাইরে গিয়ে পড়ে গেছে। আচ্ছা, ড্রাইভার কি কোনো ইনটক্সিকেটেড অবস্থায় আসলো? না, তাইনে এদিক থেকে শুধু জাস্ট রাধানগর গেছে, রাধানগর তো আমারে লয়ে আইতাছে। আচ্ছা, তো পুলিশ টুলিশ আইছে নি এখন? না, না, এখনো আইছে না, থানাত খবর দেওয়া হইছে। আচ্ছা, আচ্ছা। আপনারা এখানে? আর এখানে একটা গাড়ির সাথে আর কি, ব্রেজা গাড়ি, TR07G 0696 গাড়ি নাম্বার। এটার সাথে বাইক TR01AU 6886। এটা তারা মুখোমুখি হইতে চাইছিল, এর মধ্যে কেউ কিন্তু সংঘর্ষ হয়েছে না। এই মুখোমুখি, অনেক সংঘর্ষ থেকে বাঁচান লাগে তারা যার যার সাইড দিয়ে গেছে, তারপরে, বাইকটা পড়েছে, অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, আর গাড়িটা উল্টাই গেছে গা। এতটুকু। আর বাইক আরোহী তাইনে অলরেডি এখন আইএলএসে ট্রিটমেন্ট লাগিয়া আছে। আর কোনো ড্রাইভার কি কোনো ইনটক্সিকেটেড অবস্থায় আসতো নি? নেশাগ্রস্ত অবস্থায়? এটা মনে হয় না। আচ্ছা। মনে হয় না। ঠিক আছে, thank you sir. Paithak koktwma swijakmani jora twi sago dukhu manaino ILS sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha phla ka phla. Rajakhor Agulini simi Pranami Kokthum, Chini Khorang.